الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Бязи инсанри лугьузва, интернетра ава, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام гъвечӀи чӀавуз тижаратдиз Шамдиз фей вахтунда, гьа гьи таран кӀаник ацукьна, ял янавай чка я лугьуда. Идаз тарих ктабра субут авай туш. Гьатта субут хьайитӀани, анал фена ацукьна, анал фена капӀна, берекат жезвайди лугьуз ва я ки гьанал дуьа кьабулзавайди лугьуз, ибур исламда авачир кӀвалахар я гьа. Умар ибн Хаттабан девирда, رضي الله عنه, адаз аквазва хьи, бязи инсанар Пайгъамбардини عليه الصلاة والسلام ва адан асгьабийри бейат кӀанвай, присяга ганвай тарцин кӀаник физвайди лугьуз, гьанал фена капӀарзавай. Умар ибн Хаттаб رضي الله عنه къадагъа авурди я, ийимир лагьана ахьтин кӀвалахар. Ахпа са вахтунлай эмир гана гьа тар кьатӀна гадарнавайди. Яни и тар Умаран фикирдалди, رضي الله عنه, кьатӀна гадарна кӀанзавайди. Эгер, яни, инсанар къвез гьанал ихьтин фитнедин рехъ ахъа жезваз хьайитӀа. Фикир це, Ибн Аби Шайба ва Абдурраззакьа риваятнава, Умаран гаф я. Гьа гьихьтин кӀвалахар акурла, Умар ибн Хаттаб رضي الله عنه, рашиди халифрикай я квез чизва, أمير المؤمنين, 17 йисуз Пайгъамбардивай عليه الصلاة والسلام йиф-югъ тарс къачунвай инсан я. Лугьузва: إنما هلك من كان قبلكم أنهم اتخذوا آثار أنبيائهم بيعا. Гьакъикъатда квелай вилик галайбур гьелек хьанвайди чпин пайгъамбаррин асаррикай галкӀана, асаррал церковар, синагогар эцигна. Къе мусурманри вучзава, флан кас ацукьна, флан кас анал икӀ лугьуз, гьанал фена къубба, бина эцигзава. Гьанал фена капӀариз, гьанал фена садакьаяр гуз. Ибур Умар ибн Хаттабан фагьумда авай кӀвалахар туш ибур. Жи динда авай туш, я стхаяр. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام вуч лагьай тир, Аллагьди кьирай а ягьудар, хашпараяр, чпин арада салигь инсан кьейила ва я ки пайгъамбар кьейила, гьанал мискӀинар эцигзава. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام дуьньядилай физ йикъар амаз, за квез къадагъа ийизва гьа лагьана фенвайди. Яни ихьтин субут авачир, иснад авачир кӀвалахрикай яргъал хьухь. Гьатта гьанал Пайгъамбар ацукьнаваз хьайитӀани عليه الصلاة والسلام, Умар ибн Хаттаб хьтин сагьабийри ийимир лугьузва ихьтин кӀвалахар. Аллагьди саламатрай вири мусурманар, амин, я Рабб.